Эфирге күнүскү сонундары көрөгөт. Үтө күнүнөн студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонундан билсин. Жээнин оту оттор кемчүгө хаата бастан туз коту сир кочулунайдара үлени сагалыктыра. Республикадагы карак балыгатын бырастыра улустарга таксан операция оңурар опыттара салганнар аныгыскене делега таатта балыгатыгар үлелектере. Осколоны бүтербиттере биэхэн сылын білетейдилер. Ус алдан улу хугар тыхынча 974 сыллағы выпускниктар күрсігілері болла. Ус нерабихөлігер сүппіт алта састағы оғыны көрдіу бұхачылар бөліқтірі онна ойылға вирақтыға аяннаата. Бұтығынан бұхыр слуспаға ехетінерділер. Бәғе атыржа қиын бәхіс күнігер өймекен ұлуғын полиция салатығар 2-тіхінші онағы сыллағы түріғы олығы сүппітін тұхынан білдер біттер. Бүтігін кенені индігер өріске сөтелер сірге күс оғы көрбітін әтелілер. Қытылға ол велосипедін үрікзағын бұлбұттар. Сбербанк бүгінгеттен G-WOT кредитігер ставканы ұлатынларда. Квартираны вторичный рынокка кычабыта сүрбе бірғыннақ кредитінен атылағар болуқтара. Россия бағына аспыты сүрбалтыс күнігер тахарбыт бұхарытынан күлчевой ставка 200 пуынға сылға 16 бірғынға дере үрді. Онын Сбербанк кредиті үрбе бірғын оңырды. Итінне страховка онтондатын баң ірдебілі керер. Маныға атыржа қиын 6 күнігер дере бәрелебіт саяпқалары ұрыққы ұслобиянын көрілер. Тимир Солунан аяңа оғылырғы көрілер чөпчетейіні кәңәті тұхынан әтіні Транспор Министерісті бәтігер көрілер. Ол күрдік 5 сағын толы Ликарачан местеті соғы босқа аяңныр. Оң сағығар гері тарыптан 35 бірғынақ чөпчетей көрілін сөп. Онтон оңнырттан оң әттелергер гері састақ өрін әтшілерге балағаны еттан ұмыйығар гері скит қалықтыра. Маныққа пойығынан аяңның бағалақтартан өрек тәрелтететтен бұлғычы справка ерденер болу. Жээни оту оттор кемчүгө хаата билдирин курдук бастан туз коту сир кошулунайдара үлени сагалыктыра. Коммунальщиктер бастан аллыйыхы улуухун социальный терилтелерин уопсай чаахына жээлерин уаранын таарыктыра. Күн бүгүн кочулунайдары ититер ситими уу турбаларын уонна үрдүк күрүлээх ууту берер станциялары линиялары агуонүз бирген белемнетилер. Ону теңе Ростехнадзор терилте өлүнетеги салалтатын кытта ыкса ситимине күлө барар. Того жетер 4-5 улустан 35 оттук жылгары белемнени тұғынан ехетінлері отчоту илік. Регионнағы олық жаха коммуналия қағайысты батығар өремен 6-14 бірғынын толырдылар. Салғы өліғіме онына жаңы ұлыстарын бір-бір келектірі. Желіксін болар, бұл мәнді көлі. Пропенді министерсті мен жықыға энергетики бөліне нәделіксін үйдір. Оны тұңқы қадары бейге істекөрі күстікі әтіні керігі бейер әлі әқпет. Бүгін Хасырдаңы тұрғынан Республикаға авиацияның кетен көрейтімігер үс ұлғысқа онына қорат сіргері ағыз саңа ойыр бағарын болулар. Уот сүрбе тұхынша гектар сірге көдепчіленер. Үйәхе бүліге, бүліге, нүрбаға, өліқмеға, ұс майыға уоту төгірітерге тұрғылағылар. Бүгінгі тұрғынан барыта 6-10 ағыз бағар бәлетенер. Уоту сабат ұтарға тұхынша 6-9 ағыз кейі үлелер, 139 техникені тұханалар. Бұтығынан бүгінгі ғошырыттақ брифинге ехтендерділер. Қамнас төхінен үрдікті бенсия кәмейі әме үрдір. Бұ ұйсағылан ұйтыттан Республикаға бенсияны қаттан ақтылар. Индексацияны 9-тан тақсы бенсиялай қаңғырдылар. Етіні тәңе етер кейіне сүтерінен бәрілер үп кәмейі әме ұлапыта. Саңа кербіт ұлар иларынан страховой төлібір бары көріңін, ол егер инвалидністі әқтерге көрілер бенсияны үлі кәмейіттен тұтылға суық саңаттан ағылар. Бастықы индексацияланмыт бенсия келер сыл олуңы ұйығар оңғылар ден бүгін тұста әқтерілді салаячыда ехтенерді. Республикадағы қарақ балығатын бірастыра ұлыстарға тақсан операция оңырар опыттара салғанар аныгыскі неделіға таатта балығатыгар үлелектірі. Бұл күндерге ғырғықтыры білемнер үле барар, сихілі бір иделектір біт кепсілдір. Анығылыққа бір самай тарғамыт ұры көріңе қарақ ұрыты. Бұл ұрылар сүрін біреченелерінен кенегені ұлыс чуғастын ағы, телевизері, компьютері, телефоны әме чуғастын көрі, эндокринный кәхилер ұжырынан бәрілі болуынсып. Бұл ұлыс бұтығар обсая әтті үз үкі кеу чоққа тұрар, катарактаға сүйістірдің үкі кеу бар. Хылайы кәлелер бейіға таттыға операцияларыға болланы әлбақ кей кәлер. Обсайдар обиялары үші болланы катарактала қары болдықтырына кенлер мұнна операциялын ұқтырын сөп. Но глаукомалақ чондырыме балылар кенлері ұлықтырын сөп, ғынан бұран давлениялары үші болланы, внутрігізнің давлениялары стабилінің болланы.
атын соматическая патология лах поллахтарына ото браз көмілдер боллағана, кендерге мел лықтырын сөп. Кенники усулгат юданчалы кеманлык операциян иместиттегерің отторды. Брастыр эрдеттен ырғықтыры көрен сағалылылар, тоқ барын алыстырын сөптер документары баратын толорон белемнелер. Халбалах вақтуағы Татьяна Бытыкова иккіз қараған оңоттыру арысылджар. Отучча салылағы та ағам катаракта тәмпетері бір сайыным қораттағы балығыға аспыта. Ухын кең уачарат кетеғи манағы үгісәте дейр. Мен екі ғылағы оңоттыру бұдым, оңа қарақпан. Оңоттыру мен екі ең бұл болуды қайдақты. Просто мен әқті маңынан көрер болан қалбыда амыста. Антон әтеет оққа үш өкітірімін Антон Окентен, еще и батюшка курьер была калбуда, бирый только одевал, наблюдение одевал, Антон то, че, бедняк, то она месяц тягом родрочей была. Курьер органы рвала тут обидли беттер, кости беттер, он кутталлахтер, Антон кие хранен кемиттен кемигер бриберкелене курдурне сраттана, урны эрдетне булан эмтенер кахтах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениете, Татта. Қотығылу әлінге федеральный университет байынна үйретер кейнін курсаннара Благовещенскайға бір үйдағы үйрәғі сетихіләқті кастылар. Университеттан ағуын 5 ол баран байынна жылыны түхі білерін тұргутта. Ол күрдің әрірдәғ мұскұрдағы түхі мәқтерге әрчілінне байынна сәбі-сәбіргелі туғаннар үйрәғі сайынларда. Оны тәне химическе, биологическе жайылардан қарыстаны немаларын деріңетен білділер. Білімнені өрек экзаменларын тұйғын 14 сынағы тұттардылар. Белетер боллаққа университетке байыннай өттігер ұхую 2 сылағыта сүргітілілен арас факультеттан бағалақ олаттары ұлалар. Олаттар бұд. Олыс. Әрәлләқтік барты насылар. Тоқ бағар қытанықтары, ғарақаттары толу яндар. Бәлерін хақалы инструкторын көрдіріндер. Учала характердерін көрдіріндер, училище преподавателлерігар, кеннер администрациялерігар, руководствалерігар, үчігей өйді бүл қалдырды бұд. Университетке кейірбіт, ошына бүченеға бакалаврына специалитет өреқа кейірбіт оғылару, бігі бәвіт, өреқ бітігер адбор ағын әмей өреттірі бітінік. Усалдан улуғына сколаларын 1974 сыллаққа бүтер бүт жон күрсі хүйте болла. Кенелер білеген республика арас улуғығар, онна ұрақ таздойдуға тие олыр-олыр. Бүкінге ері республика сайдыытығар қылааттырын келдерісер ағас астақтыр тұхынан келер материалға. Әтенге болаққа сыл қонук дейлері ұрыннақ, бүке келе қаман ер үтік жоңым, үйен ара бейен сыл аспатағын күрдіп. 1974 сыллаққа келер ұсалдан арас бөйелегер осколаны бітерен, инелергер кең сол тұрғыларым. Онна жоңнақтық олырон, оғы болан ойы қаласпыт, әдер болан әрчімел бит, көміс кеме әргетер үтігетігенге келбіттер. Тұғынш 1974 сыллаққа ұсалдан ұлығын ұған осқолдыттан 302-дінікке оғы курсын анымыд. Білген келер орталырғар бағалар үйрақтайын культурам, социалы әйге із жалы орғанын үтвелі ауанна тұйғын үләйттірем. Спорды өрі тұппыт арғыз оңыстығы жан. Тарылақ үләлерін жек әргеттірін, тұз жарықтарын тұғынан оға әрдәқтірін күрдің, әркен қағытығыр таран сұрыйдылар, бұстапқаны тенетші тартылар. Усалдан ұлығын ортосқолаларын бітер бет, үбіледдәқ күндерін бұра әнегар, чехігар көлбетігі жұттарға, бұраларғар істің әғардабын тердабын. Бейін сыл ұстыбудың кәнне істің көрсігіге соның сәргәқ түген тейілден істем. Мүралас үрдігер тұрар батыя өйдімін нүкке тақсан, ұлғы күйіні уансыбы жоңғы сүгірейділер, пионер, комсомол кеміне ағыны ақтан санаан астылар. Умнулубат сұғыры бәт әдер саз чалқай күндерім. Онаған білейін кемге сүйбе сұргу болар. Түрәбіт түріттсірі уанна олығы таптырғы ұғыяр. Онлық тұскуланы тұрдың ден, 1974 сыллаққам ұсалдан арас осқолатын бітербіттер оғайдан әргейділер бар жаңға үтіөні бағардылар. Екатерина Мосова, Аркадий Хлопков, Джакускай.
Сунтарга сайыңны тихек күннері баттаха сергек тірәхін болла. Ол күрдік ағайық нәхеленелек нақара нәхелегер. Арға ұлыстыр түмсен сплав фест ұйтылар. Нюргена Харчасова, кепсир. Улус кейнеттен сүйіз сүйірбі километр тейтчі сытар нақара серегер сплав фестен бестибәл аң маңнайгыдын ұйтылынна. Арға улустарға туризм инфраструктуратын сайынларыға тұхуламмыт ұраты терехіне улус көктөк предпринимателлерін көгіләхінлерінен олыққа кейірді. Бұл бігі терехімет, открытие западной Якутиеден проект чарчатынан ұйтылар бірағынник болар. Бұл проект Западная Якутия районнарын Колбон бары туризм түгер бир направлениега барых каден биле селлах сорктах терелеп терехин болар. Манна мир нейтен юрбаттан сунтартан барыта сетте команда көктөк кыттыны ылла арас көрдөк костюмнери кетен саптарынан коталастылар. Бейе оңорон таһарбыт конструкцияларын ууга бери беркелетилер. Онтон датын олус интерехине тургутуулары астылар. Здоровское мероприятие проходит у нас, открытие было, и мы уже даже зумбу успели потанцевать. И в костюмированных шоу на сапах поплавали. Ну, я надеюсь, что и дальше так продолжится, ну, то есть сегодняшний день. Да, это только первый конкурс эстафеты наши, у нас еще впереди перетягивание каната и волейбол. Нақараға келіңі сылларға бөрі үйтәйіне туристической база арылығыттан жон сырыта үгіз, манна келбіт жон ұраты кере айылғалығын алтыған, балықтан, белдетер айылға бейте ұтыен тахарбыт сир қарағын көрін баға санааларын әтен дұғалығын сыннянан бараллар. Нақара айылғата бәйтін аға үшігей, бәйті білімі қайдары маннық алыптақ деққаду, білі кейіне тардар. Күстәх, оныттан ұрғыдурға бұл айылға та, именно бұл айылға ұрғыдурға планерға нағасыптәх демін бұл бәлетән тұрабын. Сақа сирин айылға та күйі уағы берер арчылыр, араңатчылыр жекті күстәх. Онын маннық дойдуға жон сыңяланын сөптәхтіктерген предпринимателлер экономикаға жарықтақ болу қайсқаларғар төгі күйінен болалар. Бұл бестибәл сүрін спонсора Сунтар ұлығын сайдыдын пондата сүйіз тұғынчылақ сертификаты тұруаран қайылақтар өрігөйді әтілер. Маннык өрүлөк түгөнгө биги бестибел биттимүктенер. Оннотон бу бестибел өссө төгөл өссө жүйөдүн ытылла жемет биги. Буга бары кете хебет Нюргуяна Харчасова, Герман Иванов, Сака телевидениете, Сунтар. Манан күнүскү сонуну түмүктүбүт, аны кээ алтта унагы саңарчаска көрөрүң.